Ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачине тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ, усӑллӑ ҫын тума тӑрӑшать. Патриотизм туйӑмне ӳстересси, Тӑван ҫӗршывӑн мухтавлӑ ҫар кунӗсене, паллӑ ҫулӗсене халалласа уявсем ирттересси тата ытти те. Ҫак ыйтусене правительство ҫуртӗнче иртнӗ координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра ҫамрӑк ӑрӑва ҫар ӗҫне хӑнӑхтарас тата ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентес тӗллевпе чылай ӗҫ-пуҫ ирттерни куҫ кӗрет. Кунта шкул ҫулне ҫитменнисен парачӗ те, кадетсен спартакиади те, Зарницӑпа Орленок ҫарпа патриот вӑййисем те кӗреҫҫӗ. Чӑваш Енре 39 шырав отрячӗ ӗҫлет. Вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсенче шырав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Хыпарсӑр ҫухалнӑ е виллине пытарман салтаксене тупса вӗсене халӑхра ҫирӗпленнӗ йӑла-йӗркепе пытараҫҫӗ. 18 шырав отрячӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне те тивӗҫнӗ. Патриотла воспитани ӗҫӗнче массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Телевидени, радио, хаҫат-журналта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ кӑларӑмсене, статьясене часах курма пулать. Ларура «Астӑвӑм аллейи» проект пурнӑҫа кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Чечен Республикинчи хирӗҫ-тӑрура 104-мӗш гварди полкӗн 85 десантникӗ пуҫ хунӑ. Вӗсене халалласа кашнин ячӗпе астӑвӑм хӑми тӑвӗҫ. Ку та Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе паттӑрла вилнисен ырӑ ятне упрама пулӑшӗ. Республика ларӑвӗ Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.